Bezixubile imvakalelo eKuphumleni High School ngethuba esisikole besisingatha umsitho ukuthi indlelanhle kootitshala abathandathu abathabathe umhlala phansi. Omnye wasothekwa isakuba ngusekela nqununu wesisikolo uMnumzana Rhoto nowaqala ukutitsha kwesi sikolo ngo-1998 ukuyotsho ngo-2023 ngomhla wama-31 kuJanuwari. Uziva wonwabile indlela eqhutywe ngayo eli theko. Ndiziva ndichwayitile, ndonwabile nalulwamkelo esilufumeneyo apha esikolweni. Yeyona nto isichwayitisileyo leyo ngamandla. Ndingathi kootishara umntu kuthiwa ekunyamezeleni ukhona umvuzo. Mabanyamezele nabo uzawuthi lifike ithuba labo. Umntu nje uba makanyamezele aqinisekise uba umsebenzi wenza ngendlela eyiyo. Kubantu bonke siyabulela into abasinike imbeko elolu hlobo apha esikolweni, into yoba basenzele i-farewell entle kangaka nendilisekileyo ngolu hlobo. Siyabulela. Obethethela ibhunga lolawulo lwesikolo uPhefumle wathi sibe nomsitho omhle apha osenzela abazali ngemali zabo, salungiselela neendwendwe zethu nabo barithayayo. Siwise inkomo apha, sawisa igusha ezisibhozo ukuba onwaba abantu kube kuhle kucace uba bakwisikolo esinomahluko. Ngoba uma uthetha ngekuphumleni uthetha ngesikolo esinomahluko, even i-passing rate sihamba ko-96%. So sikude kakhulu apha, so into esiyenzayo sithe zisikolo esinomahluko nakule event make senze umahluko. Athi nomuntu ozileyo athi really akuthethwa nje sinomahluko esasikolo. That the challenge kakhulu, it was only that the finance part, because of the respond here parents. Kange sibe ne-challenge, everything was be right. Akukho nto singathi ebesiyiplanile ingakhange yenzeke. So now kwaba kuhle apho safikela khona senzele izipho abatishara abaritayileyo. So ke baphinde sibe ne-voucher ngoba ngendlela i-value yento besibalungisele yona bekuyogcwala noba ibhaki nxa beze apha. Kwanyanzelisa uba sibanike njengathi zincinci. So kodwa nxa besiya phaa bewujonga inantsika yabo, ii-voucher zabo, uyawubona umntu inkulu into eyenziwe apha esikolweni for abatishara. Kuba sibabulela ngenxa yokuba benogalelo kwesi sikolo. Sisikolo esigcwele, uba ndakuvulela phaa kwi-ofisi yeprinsipali ngoku ungabona phaa kugcwele iintlobo-ntlobo zeekhaphu. Yayibona? Even sinekhaphu ngoku esiwine kabini, ibizwa ukuthi likhakha. Iikolo zikhompitha ngayo, sikwazile ukuyibamba nakulo nyaka. Siyathemba nakunyaka ozayo izawube iseyethu futhi asidawuthi. Inqununu yesi sikolo ibonakalisa ukuzingca ngesi sikolo isithi saziwa jikelele ngemisebenzi yaso emihle. A remnant institution eyenza umahluko apha ebahlalini baseWhittley C. Iyaziwa eWhittley C, iyaziwa ekuphumleni kwiprovince, iyaziwa kwidistrict, iyaziwa kwinational. Yaziwa only ngoproducer good results. I-results ezo zikhupha i-top achievers. Ekuphumleni ke sisikolo esingumahluko because yonke into eyenzekayo iba ngumahluko. Namhlanje sicelebrate ootishara bethu abathandathu, 6 teachers ezithe zaritayarisha, zihleli phantsi. Ezi tishara zizo ezishiya ilegacy ngasemva, zishiya i-top achievers. Abantwana beziba-teachers enze umahluko. UMiss Mancoba ongomnye phakathi kwabo owashiya a-learner eyenze accounting ingu-100%, ingu-total 300 out of 300. So ngumahluko omhle oshiywe zezi tishara. That is why sisithi namhlanje sicelebrate yonke into entle abayishiyileyo. Abazali bavuyile, ootishara bavuyile, abantwana bavuyile, ii-officials ze-district ziyaqala ukuyibona le nto.
wonke umuntu apha uvuyile. Intsebenziswana phakathi kwethu nabazali kwesi sikolo ingummangaliso. Kunje ngabazali basekuphumleni, njengoba ubabona bephume ngobuninzi beze kweli theko lokuthi indlela ntle kootitshala. So intsebenziswana apha ekuphumleni, loo nto yenziwa yi-transparency. Yonke into esiyenzayo siyaqiniseka into yobana kubakho i-transparency. Abazali bayilandeli into engekhoyo. Apha uprincipal utransparent, ootitshala ba-transparent, i-SGB i-transparent. Yonke into esiyenzayo siyaqiniseka into okokubana sibetha ngesingqi esinye. That is why ekuphumleni izawuthi gqolo ukuphumelela emagqabini kungenxa yendlela elawulwa ngayo nangendlela abantu bayo, ootitshala, abazali kunye ne-SGB abenza ngayo izinto. Uyiqwele ngelithi esi sikolo siye kuthi gqolo siphumelele emagqabini. Ekuphumleni High School izawuthi gqolo iproducer good results, iproducer i-top achievers. Nakulo nyaka ka-2026 qinisekile siyaya i-ICC, siyaya ku-national ngee-results ezi-good. Top achievers sozingaphumi because sisebenza i-overtime. Le nto isegazini ayonto esicengwayo ngayo. Iya kuthetha ukuthi ke nakulo nyaka siya kuproducer good results kuba abazali bayasebenzisana nootitshala, ootitshala bayasebenzisana nabantwana. I-discipline is there. Principal walapha uyaqiniseka into okokubana wonke umuntu udisciplined, indima yakhe ayidlale ngokufanelekileyo. Siyaqiniseka ke xa wonke umuntu ene-discipline, ii-results ezifunwa yi-community, ezifunwa yi-district, ezifunwa ngu-national, ezifunwa yi-province yethu zizakuthi ke sizikhuphe. Esi sikolo sithenjiwe ngu-national, sithenjiwe yi-province yethu. So that is why ndiqinisekile into yoba nakulo nyaka sizawukhupha ii-results ezi-good. Masikroleni umgca ke kwezeli nqaku ze sibuye sidibane kwezilandelayo kwixa elizayo. Ukwanelwa kwaMtuba kwiindaba zeWhittlesea TV ekuphumleni High School eDongwe. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.